Jadi tania to malasa mate, tania to to maccu. Tapi niga iyaro to engkai passukku dalle'na ki lino. Genne'ni. Genne'ni. Paya tu dalle'na ko lino purana paggenne-genne Puang Allah Ta'ala. Siaga dalle anreta, siaga dalle jokkata, siaga dalle enutta. Purana paggenne Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Namu maga lessitta jokka makkeda, oh, kato koroae, pada kelas ko jokka. Silalona ko tapakamane ko rapi, kasi ko rapi. Tapi engka to matu nasewettu namu yullena makkaje, kasi ladde toni. Genne'ni dalle jokkata. Genne. Engka tau elessi pemmanre. Nasakka bali bolaku kuro patiwi manre coto saliweng. Wah, tassila-sila ki seddi. Mage, 15 katupa nanre. Tuang mangko coto. Elessi, wah. Iya. 15 katupa. Tallemme itu sandala'na taro oli katupa. Jadi le sapate sandala'ku ke padahal lemme itu oli katupa. Kepada anre. Tapi engka tu matu nasewettu to matu. Jangankan 15, namu 10 katupa. Para jamaah dan memberikan kegembiraan kepada kami yang kena musibah kematian adinda kami. Oleh karena itu, untuk menghargai waktu, untuk menggunakan waktu seefisien mungkin, dengan ini kami persilakan kepada Bapak Ustaz kita untuk memberikan pencerahan pada acara malam takziah yang kedua atas berpulangnya rahmatullah adinda kami Nur. Untuk itu, menghargai waktu kepada Pak Ustaz, kami silakan. Terima kasih. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak malebbikkeng maneng, to malebbikkeng, sure-sure malebbikkeng kahadere. Burane makkunrai, to pole nennia to ripolei, dega massangadi. Yang alhamdulillah, tapada engka maneng hadere siollong-pollong ri lalenna wettu mabbarakkae, untuk mewai siraga-raga keluarga almarhumah yang terkena musibah. Mamagi-magi ha iyaro kehadiratta maneng iyaro mancaji pabburai ri sesena keluarga besar. Wedding jaji insyaallah cedde taccedde iyaro engkai lesang iyaro sara ininnawa iye engkai kennai keluarga. Makkutoparo memeng alena guru kami, orang tua kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini, khusus kepada keluarga besar almarhumah Ibu Nuru yang lewat alena gurutta memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah di malam yang kedua ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole ki Puang Allah Ta'ala to mapakki engka tu matu nasewa wettu natonrewe maneng ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Agi iya-iya engkae pole assalenna akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matu nasewa wettu engka siddi malaika riasengnge malaikat Israil, yang biasa juga kita kenal dengan malaikat maut. Makkedaki idi lapong Ogi malakala maut. Malakala maut. Engkaki iyaro najeppu tacciddi-ciddi, napangoloki, napattamaki colori'na kuburue, napangoloki ki Puang Allah Ta'ala. Bertanggungjawabkan maneng iyaro agi iya-iyanna iye engke nawarekki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye kata. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kata Allah. Sikometu engkata tillola-lola lebo'na iye tanaewe. Iya. Paddare'e loni dare'na. Eloe maggalo loni galunna. Appangeppangi loni tasie, loni pangempanna tasike. Gurue loni mappagguru. Pegawaie loni makkantoro, dan sebagainya, dan sebagainya. Yang satu mengatakan, siagani galukku tu. Nakkeda, iya, engka bali mahetto, sai kala. Iya, 7 hetto setengah. Siagani dare'mu, nesa iya. Ai, hettoe na molo, tapi engka kudu salana seka 7 hetto, sau. Iya, ke 10 hetto. Siagani agamu, agamu siaga duimu, sukue. Miliar ai uka. Siagani benemu, susi sai. Pada moki. Jalaleng capa-capa. Loto rampeng ero, makkeda loka paganna ki domma. Jangan macam-macam. Di mana? Ibu di, jalalo ki rampeng ero. Ya, satu, engka mabbusa kubura menu mato, tolak kaju. Tapi ini ki racun, saja ki rampeng ku makkunrai. Pada ini di butiak kumbongai, tapi aja ki oloro makkunrai di rampeng. Bahaya. Zaman belakang. Siagani agamu, siagani agamu, sokini. Berlomba-lomba kita. Esso wenni sappa iyaro dalle halala atau dalle engka nawarikki Puang Allah Ta'ala, isappa esso wenni. Hatta zurtumul maqabir, tappa engka maneng iyaro malaika'e tomatoakki. Tappa nagettekki napattamaki kuburue. Inilah kehidupan. Mappakkoni. Ya. Sikumitu lolotta matti. Innalillah. Maka nasaba iya tu amatengengnge, tennia to malasa. Dewa to malasa. Tennia to to macoa, pa engka tau lato macoa ni, appona mate. Berarti tenna to macoa mate. Tennia to to malasa. Pa engka to malasa mattau-tau. Pangonranna mate. Saya punya mertua itu lebih 2 tahun. Lebih 2 tahun iyaro ti nanu kasi ro maturani kuro malasa. Iyaro makkunrai ti kuro manu roti apa mate. Sehat makkunrai. Itulah kematian. Tennia to malasa mate, tenna to to macoa. Tapi niga iyaro to engkai ipasukku dalle'na ki lino. Genne'ni. Genne'ni. Pa iyatu dalle'na ko lino purana paggenne-genne Puang Allah Taala. Siaga dalle anreta, siaga dalle jokkata, siaga dalle enutta. Purana paggenne Puang Allah Taala, Bapak sekalian. Namu maga lessitta jokka makkeda, oh, kato koroae, pada kelas ko jokka. Silalona ko tappakabane ko rapi, kasi ko rapi. Tapi engka to matu nasewettu namu yullena makkaje, kasi ladde toni. Genne'ni dalle jokkata. Genne. Engka tau elessi pemmanre. Nasakka bali bolaku kuro patiwi manre coto saliweng. Wah, tassila-sila ki seddi. Mage, 15 katupa nanre. Tuang mangko coto. Elessi, Pak. Iya. 15 katupa. Tallemme itu sandalana taro oli katupa. Jadi le sapate sandalana ke padahal lemme itu oli katupa. Kemana anre? Tapi engka tu matu nasewettu tomatoa. Jangankan 15, namu 10 katupa. Siladde di pelak. Dibantuki lagi anre na messue anre. Messu magi. Genne'ni. Ye ku genne'ni ro dalle'ta ku lino, iyana yasengnge makkeda innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Termasuk alena matoakki saudara kita, silessuretta, Ibu Guru. Betapapun kita mencintai beliau, makkeda, "We, Puang kasi liwe, we, upojinna ye keluarga panyasana, ta'ala Puang kasi." Begitu kita mencintai beliau, oh, Pak, mewa siraga-raga, Puang, tapi magi, genne'ni dalle'na, alena ku lino. Jadi aja mana engka iyaro, aja senna iyatu macigau, aja senna macigau, aja senna ro. Tilonala kena. Namu cenyanrena tu nanre. Iya, pokokna mabesa tu itu biasa tu mappakko tu, namu cenyanrena tu nanre, magatti ma, malessi-lessi tu magatti tu, tahu aku lagi kuburu tu. Magi iya, anrena tu lono tu nalai. Nah, karena alena kan anre masuk di suki, nah, alas anrena tu. Jadi maponco. Jangan dulu kan, malah, males, malah sana magatti upaccappu dalle. Jangan. Meskipun di dalam sebuah hadis, narampe Rasulullah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Iyaro ya umuru'na ummakku ya masaharoe. Artinya ya mega. Tega iyaro? Baina sittin ila sab'in. Antara 60 70. Kutu mega. Oh, kutu mega. Di atas 70 kata Nabi engka matu, tapi makurang. Bukan berarti di bawah 60, degaga, engka mato. Tapi iyaro masahoroe, 60, 70. Asalena Puang Haji siaga kita, Bang? 59, Pak. Sitaung mani. Tapi kabello ki Puang Allah Taala to. Puang kasi tapalampe-lampe. Ya Allah, tambe-tambeka kasi cedde Puang. Ya, tatambeka Puang. Nangka upake ro umuruku Puang. Paddeppungi iyaro bokokku untu mangolo ko idi. Itu kita minta kepada Allah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tetap kita berdoa, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, tomatoakki, umur, ajal, napattentu Puang Allah Ta'ala. Likulli ummatin ajal, kata Allah. Tungke-tungke umma'e engka maneng ajalenna. Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Rekko poleni ajalenna iyaro tasseddi tau, tau wedding toni upamunduru, tau wedding toni pamaju sikalice. Engka to sehat, sitinroki pole masijie. Purata manre wenni, tappa engka ku masiji kada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah saudara Muhammad Nurdin. Itu kan kue. Itu kan di? Ya, ku kacanya ini. Muhammad Nurdin apa aja? Apa masih lagi? Heh. Katutu-tutu ti ro kapa, Bu Imaro manengka sitinro ka denre. Allah galak mabbicara ke haga maka itu. Pacanya lasa 10 tau. Genna ni. Genna. Ya, makanya selalu kita siap-siap, Bapak Ibu sekalian. Ena wedding makkedai. Itu pun malah saja. Malessi mopa seddi iyaro ceddi. Ya. Malessi mopa seddi. Pokokna ku subuh na mateddu mopa. Di maloppo nyawana. Masana pangkaji. Pettasiga. Masana kole sana mudu kata. Iya. 58. 58. Aro, makkeda ki rupa, ha? 58. Kawin apa lo? Lo dijawab. Katu makkeda sehe, aku makkeda ustaz. Alena meni bawang lo mappi. Iya, jalan. Ya, turun jadi wedding anu. Sebelum periksa dua hal. Agani paressa urane, loki malappa salampai paressa yolo. Nomoro siddi, tatangnga-tangnga kuele kuttemi. Iku malampe-lampe mopa teppana temena. Jalal musuhna, beda pa makkeda tu. Makkeda pa. Jadi kuttemi kumani ba yolona indo aja teppa. Suro bawang kabene ko bapak. Pak. Pak, Pak, namu isuro ya tu. Ya, isuro moto, moto mogok tomi tu, pura si soro isi lepas si. Paressa yolo ro. Moto mogok isoro pokokna, pura si soro, Pak, itu, dia boleh. Nomor dua lagi paressa. Tatangnga-tangngai lakketta ku mameccui. Iku mabela-bela mopa miccu, naga lalo capa-capa, makkeda idi bawa Pak Haji. Ukurna iya tambai lekko. Jalalo. Kecuali akku mammeccu ko meni bawa sadanna teppa. Teppa ko meni bawa teppa mammeccu. Ai. Tambangi nina. Makkeda mitu aga jemmana lo mappuno akka. Maga, Pak, ipappa di solo-solo papra tomo tu telapungnge. Ya, pura simo tu no apa kecoa saya, aku itu. Jadi ibu-ibu, taparessa yolo ero. Yaku, enapa koro, aja lalo to macam-macam, aja to macam-macam. Pamage, bahaya, ya, boleh. Kita kembali, Bapak Ibu sekalian. Jadi, periksa diri kita, kata Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs, kata Allah. Eh, sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itoko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs, pada farissa alemu, ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolokku iya, engkanaga. Coba. Begitu cintanya Allah kepada kita, Bapak Ibu sekalian. De'na paja naparengngerangi Puang Allah Ta'ala, eh, atakku. Paressa gare alemu he. Engkana kah? Ketika nanti ada malaikat, engka malaikat utusanku, engka tu malaikat maut. Kira-kira ko engka matu jeppu koro. Kira-kira engka maga boko mulo mupi mupake mallaleng tuha. Mabela mopo tu lo mujokka we. Engka mopa alam yang kita mau tuju ini, engka mopa dua, dan termasuk padang mahsyar itu, depa secappa'na perjalanan kalau Tuhan, oke, sangadinna Puang Allah. Nah, dega boko tai bahasanya mantas. Jadi, makanya Puang Allah Ta'ala, paressa gare alemu, kada-kada tu. Kada ga? Oh, Ibu. Kada ga? Kira-kira. Bapak, bapak. Ada je mana bala. Oh, bapak ada. Kada kira-kira. Taparessa aleta. Iya. Termasuk yang diparessa, Bapak Ibu sekalian, termasuk yang diperiksa itu adalah taparessa gare aleta kira-kira detto gaga tau pura dipanrasa-rasa, yala hak. Terutama kepada keluarga kita. Suami kepada istrinya, "Eh, bapakna, detto gana biasa ibelle-belle amma'na, anakna, anakna. Makna, janu yala pakelli relle ye. Alhamdulillah, kamu 20 juta, padahal 30 juta. Tega iyaro 10 juta, niga mubalancai?" Tega ro. Aro? Itu agak kira-kira biasa. Ini makkunrai ibu e. Itu gana biasa ipanrasa-rasa lakketta. Itu gana biasa igara-gara lakketta, Ibu. Itu. Itu gana biasa ipasellukeng mata. Itu. Hah? Itu gana biasa ikahimpi poppanna subuh-subuh. Oh, mana? Itu ro. Hah? Itu gana biasa ibongong lakketta. Itu. Ibu dah. Itu. Itu gana biasa ipakkakkalek tengnga benni. Ah, sedih. Itu ro. Jangan, jangan, jangan. Dena magaga ipakkakkalek lakketta budi, dena magaga. Tapi janciwi. Bapakna, "Iko puraka matu mulemu kakkalekku, bah, mengerti ka tu. Ku pura matu makkakkang, insya Allah. Apalagi wenni-wenni Jumai." Aro, takka janci moi. Hah? Iyana tu mantaji masalah. Maka tu makkuna ji majjanci bawang. Pura si matu tapakkare subuh si sasi, Pak. Subuh. Pura si massempajang subuh. Isenna wanu, wah, cakatinroi labe subuh. Iteddu, iteddu. Wah, dena mapasedding. Maknai pari-pari koki. Pak bawa tambe metu iteddu to dena tinro. Ole ni ele ni ga kejadian terpaksa no bali ku bolana, no di yawa bolana, buka mana manu lolong iti. Kamana itu manre-manre jadi gaga pitoi. Maka di pada aja jadi na, na kapan manu emana itu di kepa mana karena sepada kunde muti majanci bawa. Jadi, oh, Ibu. Oh, Ibu, nah. Aja jadi majanci di. Jadi majanci. Makanya ya Pak Guru rani, biasa Pak Guru ya bapak-bapak kae, bapakna, ikku menre iyaro narelle taro, gabae aja di lammareng, makkunraie. Taro sesa. Pakku matu pole matu ero dule teppa. Appancingi ro. Makna, tama lagi kamar. Inro maneng ni anaknya. Kada manonton ka, teppa pende ni cella tatellu. Makna he. Kamu makan tuh, oh, majapi lagi po. Tahu, Pak, kan dicela. Pak, itu mah udah kebun cella. Ibu di? Jawab kata. Jadi ini, Pak, periksa diri kita. Detto ga nabiasa iyaro ipanrasa-rasa lakketta, detto ga nabiasa ipanrasa-rasa baineta, kita cari itu, Bapak. Kenapa? Semuanya nanti dipertanggungjawabkan oleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kata Allah, periksa diri kalian, termasuk amalan-amalanmu. Kamu aku. Kamu aku. Minimal, yekko napattamako malaika'e cireluinna kuburu'e, mulle maga jawabpi pertanyaanna malaikat Mungkar Nakir. Man rabbuka? Iga puammu? Sa Ustaz. Ai, mappakules ke wapala. Olo jawabang. Wapala, iya ya apala. Tapi kadang itu ku ya apala, gaga nakku nabettuki sena ya lupa mana. Oh? Ya, ku nabettuki sela namu dia asenna beneta ya lupa to. Ni, maka lu tiga. Nah, dia kan isa teppu. Di mangana bawa magi nabettu sela, sela lino mi. Sela lino. Tapi selenna ahera, selenna kuburue. Magai mapettang. Macifi ni, mapella ni. Mappakatau tau, tappa kasi Mungkar Nakir. Tappa masai mera de disseng aleta akkeda mappangara wettu. Nabattu ni sela, makkeda panritata, de nengka to runtu sela pappada iyaro. Nakku apala-apala mappakkuwere ga letta. Makana tu, ku to mati itu biasaki mattalaki, italkingi magi iparengngerangi. Eh, Fulan, yekku engka matu malaika Mungkar Nakir di, talking makkeda tu. Yekku engka matu Mungkar Nakir, yekku taneko makkeda, niga puammu, makkeda lalo ko Puang Allah Taala puakku, pakkuru. Ilaleng. Nangkalinga ka, bah, nangkalinga tu. Persoalan apakah dia mampu untuk membaca itu? Mas apa sih Puang Allah Taala. Tapi nangkalinga. Makanya Abdullah bin Umar, anakna Pangulutta Umar bin Khattab, ipana Nabitta. Jadi, ero Nabitta engka anakna Umar bin Khattab, napugene. Ya. Iyana ipana Nabitta ya Abdullah bin Umar, anakna Pangulutta Umar. Aga napau? Napaseng benena, emma'na. Anakku, niga namo matu. Yekku iya mariolo nala Puang Allah Taala, yekku engka manenni mamake pangantarae. Ya. Purana dilemme, mette maneng tauwe. Iko keluargaku aja sana teppa mette. Magai. Pak muadde maneng takkappo Mungkar Nakir. Pak makkeda siddi riwayat, 40 langkah kita meninggalkan kuburan takkappo di Mungkar Nakir. 40 langkah. Di salenna iyaro kuburu. Menurut riwayat. Engka makkeda 40 langkah. Takkappo Mungkar Nakir. Iko keluargaku aja sana kasi teppa mette. Onro mako yolo Cina sebelum kamu pulang. Bacakan saya, bacakan nggak, usakkena ulukku. Leppuna ulunna. To mate jari leppung. Sileppu ulunna. Aga mubaca? Bacakan ka Suratul Baqarah ayat 1 sampai 5. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sampai muflihun. Yekku pura naseng iyaro mubaca, lecce ku seddena jeku diawa, leppuna jeku. Bacangengnga Suratul Baqarah tiga ayat terakhir. Lillahi ma fis samawati sampai seterusnya. Makkeda benena, "Apa nawe kunana iyaro?" Mana keloki bacangeng makkeda, "Iyanaro naseng untuk memudahkan saya menjawab pertanyaannya Mungkar wa Nakir." Weddingngi mancaji iyaro laleng, engka iyaro wedding nulle jawab pertanyaan Mungkar Nakir. Ya, boleh, boleh. Jadi, iya pappaseng. Kamatu iyaro jokkaki massiara kuburu atau aga, tabacangi. Atau jokkaki mangantara, tabacangi. Keluarga. Udah ya, para ustaz, pakai Al-Quran, baca ke Quran. Bawa Al-Quran, nanti dibaca di sini. Kenapa? Luar biasa. Ini pesan Abdullah bin Umar, iparnya Rasulullah, sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini. Paya tu ku kuburu itu ah. Paya tu kuburu itu matoakki. Kega kuburu kawe. Kawe kan kuburu. Tapi ini kan semua adalah kuburan. Bumi itu adalah kuburan buat kita. Seandainya yang kalinya tu kuburu digoreng-goreng itu na roja toki tu. Napa makkeda kero kuburu e, silo masa tu kuburu e, ojo anu ate anu. Masilo parengkalingata, tapi seandainya yang kalinya odi-odinna bicara-bicara na tu kuburu, wekka lima sesso siwenni tigoreng. Ini menurut saya. Aga tidak kurang yang kubur yang pertama, sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Engka ko tumbo lola-lola lego ko macawa-cawa. Sipakario, sipakaran. Ingat. Namuttama matu lalenna babuaku. Ana baitul wahda, ingerangi. Iya, onrong ciare-ale ka tu. Saya inilah tempatnya kesendirian utama cilaleng itu. Makanya cari teman. Siapa aku anggota? Jadi, engka malala, engka anggota, engka ma. Maka, tapi jangan masuk sendiri, apa? Merasa aku cilaleng. Tasappa ni kade sahabat, engka ga? Wedding lo meki siraga-raga koro. Nah, itu yasengnge sahabat mega ladde. Ke sahabat. Ega kitu nasa silaloko lettu nasa merapat ke Warkop 78. Oh, silalona. Silalona engka mana ko? Ega kitu nasa silaloko e macam nasa merapat. Kurang cidi menye. Aga tosi ye. Pak Dobe. Ya. Ega kitu Haji Hasna. Tegani, tegani, manasu maneng kani wati he. Kani manyanti he mataja manasu maneng kake he. Baru, seddi to yang kelompok sahabat. Tapi tatanai kare. Adakah di antara sahabat kita ini, sahabat, niga namisseng matu ya, ya magatti mate, loka seddi marellau. Ya, yekko mate ka matu, onrakka tellumpenni mua, aja ma mutama lalenna kuburukku. Kuno yase tu pada-pada maneng maddomeng aga tu, mangacara mappatolili kuno tu, tellumpenni mua onrakka. Engka ga melo. Bahkan suami istri yang selalu setiap saat dia katakan, "Wahai istriku, bidadari surgaku, tak elok rasanya hidup di dunia ini tanpa di kau di sisiku." Maneng kaero ada-ada mappakko. Sisenna mata salah siddinna, oh. Ga? Loga tama sibawa. Engka makkunrai marenne, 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 ah. Bapak, akkulle ku musalai, aro. Ya. Iko no urane maneng kasi pura dena ga passullemu dinna, ya, manye-manye bi. Aja mo tau makkeda degaga. Napaddeppungi anana, anakku, ekkona. Eppa anakna, passompe maneng. Sappi kona. Asabbi maneng kona, dena wallakke monri nabamu. Pak, dena ga pada kesinna bamu, dena kena mateppaka jari. Dena kena makassara ada-adanna ko iya. Na, sabbiko pura dena gaga bapak-bapakmu monrinna, dena wallakke monri. Wedding makkeda anu Cina mi. Isenna nappi siuleng. Medde manenni anakna jokka Sompreng, kali jokka Aceh, kali Sumatera. Kali jokka Jakarta. Nappi siuleng makkeda, depa na ipalesu kadera. Kabo si toko-toko kuro. Mapasa si na lesuko. Aga manasa lesuko, apa penting. Kamanani anakna maddeppu napatudangi na, pukkuki tangngata, kada aja manasa. Pukkuki tangngata, na engka poji-poji ka. Aga je emma e. Desa dina Yengngerang mopa seddi ero pura tu maddeppungeng makkeda, dena wallaki naseloni waga. Tania oleh buang. Elo aga pale? Makanya itu tuh wedding kicakkada ada ladde, baca, ya tengkak selamat. Iya, jamaah muliakan. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Niga lo tamaki lalenna kuburu e sibawa de'ga. Tapi makkeda iyaro denre kuburu engka tu sahabat sappai. Untu napadapukki asenna. Seandainya napadapukki asenna de'ga, najinna ki asappa. Aga iyaro? Makkeda iyaro kuburu engka tu kutu sahabat makessing ladde. Wewa matu uttama lalenna kuburu, lalenna kuburu. Aga iyaro? Engka tu sahabat namanya Al-Quran. Nah, akorang, jadi itu Quran sahabat ta matu. Makanya itu Nabitta, "Iqra'ul Quran, wa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Nabi. Bacalah Al-Quran, magi nasaba iyatu matu Akorangnge engke matu takkappo ri salimunna Puang Allah Ta'ala sebagai apa? Syafi'an li ashabi, sebagai sahabat buat kalian. Alena matu korban tadi sahabat, alena mewakki. Nah, siapa makanya ya, oh ibu, oh ibu nah. Biasa mungkin kepada mengaji. Mengaji tak dulu mana, sama anak saya tahu. Atau maluhu ki. Oh, iya, magi pale. Aja, aja, aja. Ayo. Aro. Biasa moki kan mengaji, mengaji. Oh, biasa moto. Tidak perlu makkeda cicaki tudang tappa wota lima lampa. Asik itu tidak perlu. Tidak perlu satu lembar, setengah halaman. Tidak perlu. Yang penting satu dua ayat. Selesai. Tapi matu istiqamah ki. Jangan tak cicak si tahu. Ya, barang ngaji ko Ramalangi, makessing saha. Tapi Ramalang bawang. Ya, biasanya sahabat, biar sedikit, ketemunya sebentar, tapi sering. Istiqomah namanya. Itulah sahabat. Nah, loki pada di sahabat orangnya ya sering-sering ketemu dengan Al-Quran. Kayak anak-anak tahi terpengaji. Di, aro. Sas mega wettukku, batal memang ngaji tau. Ada guru, ada ustaz, ada ustazah, tempat apa TPQ. Tapi isal, ada seisal. Seleta, maka tu tau jadi anugerah tidak sapa. Low battery, please charge. Anu gratis. Ya, ba gratis tidak sapa. Tete kengka gratis. Kalamanna nasompora garang ro mangaji, kura puhi galang aga. Mau terus soso, magi gratis. Engka sedde bolana, 5000. Nassalangi 5000 siuleng, nanti soso masuk pengajaran gratis. Ero kapang nanu wali bensin naro. Baca istirahat, matinro-tinro bolamu, engka anakmu mangaji. Kenapa? Iyana idi tolinoe. Iye ku masalah akhirat liwe sekka iye. Akhirat tapi kulino, bah, royal. Apa buktinya? Ku mappaddomeng 50 juta cappu. Gajinna engka hadiahna kulkas, engka hadiahna aga-aga, 50 juta. Royal bagi lino. Bakal mala elektong. Please charge. Bakal mala elektong. Jaga naga, oh, 50 juta. Biasa koro bagian Maret, sa lesu ka pole mata Asia. Sampai di tempat itu, ruapa koro, anu de, koro, antri ki lalo. Awe, koro manengka, maruala ladde mi, sisenna mareppe-reppe, kata pakar, kata, oh. Sisenna mareppe ka, koro. Low battery, please charge. Ya, codok ke mana ya? Oh. Apa itu? Terpaksa disingkat aja. Ya. Sisenna, aga senna, makawe ka koro. Wah, penasaran tonga. Gilingga. Wah. Sulara konco. Ah. Magatti ka apa? Wasa magatti apa? Magatti apa lesu? Penasaran tonga. Gatti ka istighfar, astagfirullah. Engka ri sewettu makkutana ka makkeda, siaga na gatti pele to, nasa madu parupa, Ustaz? Low battery. Engka yawa-yawana 10 juta. Engka nasa gaga, nasa ketu nasa makate, aga makate nasa kucang-kucang, kamu makate to. Ero, nasa yawana 10 juta, tapi engka sena 10 juta, Ustaz. Minimal 10 juta kan. Aga nasa, namu iyaro nasa metto, iyaro namu tennang asal nagara, tetap malucca. Iya. 10 juta. Coba, siaga cella ero? 100, Bapak Ustaz. Tengnga benni ni makkedani, "Oh, Puang Haji, selesai ni acara jam 12." Loni bergeser nanae. Bayangkan, napassui ampello'na iyaro, ompe'na. Ya 100, 100, ya cella 100. Nasorongi, tabe de', tapake mabbarakka. Apa barakka? Low battery, please charge. Kira-kira mabbarakka ero nasengngi. Sulara konco maneng ini kita tersen. Bayangkan, napatiraki dosa ero. Berapapun orang yang melihat itu, kata dosata ini udah boleh. Nala tohi kita 10 juta. Coba. Magi, lino. Sisenna nolli Pu Imam mabbarasanji. Bajanna, Pu Imam. Tegi mata. Tegi mata. Tegi. Pu Imam, tegaki, nasa kamoka kualana, nasa, Low battery, please charge. Pura loro, makkeda, "Ba, ba, ba. Siaga anggota wanua kira sedekah 10 ganda di Pu Imam." Tangasso mabbarasanji, bayangkan ya, makkeda benena Pu Imam. Ettana. Dito magattala de di mammotoro. Ullise la Nurdin gandeki. Natelponi Nurdin, "Oh Nurdin, tegaki na, nasa kaka pakalang ojetta, nasa. Dega mo cinna mantara ka mabbarasanji." Lesupi matu pole abbarasanji, wellingki minyak, bensin, low battery, please charge. Gancinna 2 litere. Isenna lo mabbarasanji, bayangkan tangasso. Sallallahu ala, dia pelan. Sallallahu ala, kan buka wajah junnan kancina. Sallallahu, kamana, kopi mana? Gitu. Aduh. Pake pasi, engka maneng napake lettong senna. Ipalengka koro beppana, kofinna, tena, ipalengka. Sisenna mabbarasanji tega beti-beti. Yo, pala terasaka tu. Tapi bukan itu yang menjadi masalah. Iyaro mantaji pas tarirenni-renni pabbarasanji. Engkana iya Ibu Rahma di Low battery, please charge. Anakna. Kira nak. Kedaga, Mak, jokka soko masselerengngi gassera dui. Jassiang 20 cekku, sika 10 cekku. Sisenna tettong makkeda, "Tala al-badru." Wah, kan itu majulu-julu, peti ampello. Itona kangkono Pu Imam, tegi je. Nasoro, nasoro. Tappa kape mani ampello. Cokko nomoro, dari apa bisa makan nomoro 5, kan nomoro 2. Enaro tina nagalusu Pu Imam, apa penasaran? Low battery, please charge. Badru alaina, pura si wajaba syukru, tina sisenna tappa napessu. Nomoro 2. 20 seppuh, naturungeng puse Pu Imam. Aga paturungeng puse, purana janci la Nurdin 2 litere bensin. Siaga? 26 sebbu. Na 20 sebbu. Mattombong 6 sebbu. Iyana roti makkeda tala Allah, makkeda we ana. Engka ko mupattombokka ennes. Low battery, please charge. Oh, Pak. Nosi matu pabbarasanji kani Pu Imam kasi mappari-parinno. Tadi si sadala suami. Nurdin, tegi na sandala, kena setta tolo, taja usampara kita, degaga na sandala, apa ngasu. Nasena tu ceddi mala, to mende. Weh, mende ni Pu Imang, tappa engka di punna bola goro, eh, Pu Imang. Magi nasa utti. Barakka. Low battery. Please charge. Ya, siseppi bagi dua, ilariang lolong kaddo keddo. Nasa barakka, nasa cennya barakka, waktu buka aku. Jamaah belakang. Berarti tak pakkuro pangulunna kampung. Seandainya degaga imatta tu dipimpingi bara jamaah, pimpingi pakku masigi na manrasaki di pakkampong. Itu paccalangi, lari-lari babi paccalangi magi. Low battery. Please charge. Engkana tu Pu Imang tipipi bara jamaah, na engka iyaro paccalanna Puang Allah Taala tassalamua. Engka tu tapi detto tu na manula. Mana? Magi tingka mopa to pipi bara jamaah. Jadi denre makkeda ku lino luar biasa hebat tu. Akhirat namana kasentena Bapak Ibu sekalian. Oh, Ibu. Itu kebiasa kuti masih lir jalan. Ya, ini. Nah, jadi cari sahabat Al-Quran. Low battery. Satu. Please charge. Yang kedua, aga iyaro sahabat, aga iyaro adanna iyaro kuburu makkeda, eh, atanna Puang Allah Taala yang ketilari-lari lebo'ku, ana baituz zulumat, onro mapettaka tu, pacciko lampu. Sappani lampu aga kira-kira makessing. Philips, ya, paling 2-3 tahun selesai. Ya. Untuk napodapoki makkeda engka tu lampu kutu makessing ladde. Low battery. Aga iyaro? Charge. Makkeda iye kuburue, engka tu mere lampu kutu makessing, iyanaritu mere'na as-shalah, sempajang. Jadi, iyatu itu sempajang itu matoki, iyanatu matu lamputta, tajangiki lalenna kuburutta. Jadi, ku massempajakki makkeda mettoni, ikono matu sempajang, tajangika matu na kuburu, iyana matu. Tapi kok di mana? Kenapa itu yang menjadi lampu untuk kita? Low battery. Makanya, please charge. Apapun sering saya katakan, apapun kesibukan kita, sempatkan diri kita untuk sholat. Ustaz, terlambat nak taruh nih, itu pun kah, supaya terlambat kah? Lakukan, pegoi ha, apapun kesibukan kita. Paggalukki, padarekki, Ustaz, mabela galukku, pole masigi, paccueki. Paccueki pakeang, tataro ko galutta. Low battery, please charge. Tataro ko galutta. Magai, nasaba iyanaro matu lamputta. Manrasa ki tu degaga lampu. Bahkan, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba. Aganna tauwe malagati paressa, yang pertama-tama nanti diperiksa oleh Allah. Aganna iyaro, makkeda Nabitta, "As-shalah, sempajatta." Iku de metona ga sempajatta to matokki nakalinoloki Puang Allah Taala. Maka nakalinoloki, pa makkeda tu seddi riwayat, "Inna shalata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Onronna ulue, onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada lempa tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Low battery, please charge. Ye ku engka to iruntu, de gaga jarinna, ku ri lalengngi biasa moki leppa malai, enre kina teki lellau saloka jokka capaka presiden no ko ya mantarako. Biasa. Engka to de gaga ajena iruntu ku petta-pettange, lampa motoro, de gaga ajena kasi. Enre kona. Tapi coba gare ko petta-petta mutapa to di gulunna. Teppa de gulunna koro, wiri laleng tettong. Loki lo maddeppe. Low battery, please charge. Nau motoro na saleto. Oh, merra lari, oh, lari sumanga. Oh, ikka mani koro ucapa kara maga koro. Ega diseppau. Pajello mani bawang, kada penungi, penungi. Penungi, pakasira penyawamu nak maga koro setang. Makkeda metto bani setang. De nakkeda engka koro tau de gulunna, makkeda metto ni setang. Jadi ko to de gulunna aga senna. Low battery, please charge. Nah, makkeda Nabitta, Iyatu to de nassempajang ibarat pappana to de ulunna. Iya. Ya, tapi de nawedding ko engka mo silessuretta de nassempajang ka, kata to setangnge. De nawedding, siello doangki. Biasa keteppa anu sinampe itu messuna sinampe tamana. Berdoa kita kepada Allah. Anu. Itu sempajang. Low battery. Aja lalo nengka mangga rebe yasengnge sempajang. Ya. Na de mettoga sempajatta ri lalenna atuo-tuongetta manrasaki lolo tawata, Bapak Ibu sekalian. Ero? Tuh, jadi sempajatta taparekai. Ah, magi pale ustaz kasi ya. Sempajakku siminggu. Sempajang aga ta Juma bawang. Alhamdulillah, kama Juma. Parakini. Low battery, please charge. Ustaz, ya. Low battery, please charge. Power off. Aganna iyaro. Sempajang Idul Fitri ba siba Idul Adha. Kama tu? Taparakeni ya tu. Mati tongen. Tapi ajalan ero. Artinya campur di dalle. Tapi wedding pa yale dalle, Pak. Cuma masolang itu. Masolang. Kalau zaman belakang oleh Allah. Jadi tambah cedde, Pak. Dena wita na cocok dia, dia apa-apa. Biasa marenneki na pellettu. Zaman belakang oleh Allah. Jadi ini, Pak, tomatoakki. Ya. Jadi sempajatta apapun itu, makkeda iya, nappaka mappaka mappaka ustaz, ya sempajang ni. Iyatu ko engka nanilai Puang Allah Taala. Ustaz, siapa ya Allah massempajang? Paja, Pak, boto, salaki. Abboto batokki, assempajang batokki. Letto ya tu. Ya ku jokkaki massempajang, niga cataki. Kae. Rakib. Yekku igandessi banuta jokka boto, ati si cataki, naseraki, tawaku si ayero. Aru, tappa nacata banuta nasa balibie. Bangku anu. Aku tu mak bitte ni manu biasa wangka dia kara. Wangka balibie. Na cata mana saya? Balibie. Pak bitte mana? Na cata mana? Na makkeda tu Nabitta, paccinro la iyaro dosae, paccinro la iyaro jae nasaba deceng. Pamake itimbang tu. Timbang. Itimbang mana itu? Makanya de naweddikki makkeda, paja, Pak, boto, napaki massempajang. Jama mati itu. Ya. Paja, Pak, minum ustaz, Pak. Napaka massempajang de. Ko pura siki minum. Nabatta wede. Camme siki to jokka masiji. Letto je tu. Kalau gitu. Ye kutingka mokki curu ku decengnge tomatoakki. Engka matu-matu nasewa wettu. Barakka'na ticcuru ku decengnge. Yang tadinya jokkaki boto wekka tellu sesso, mammulani wekka ciceng mani. Ye, Pak, ma ticcuru moki he. To? Yang tadinya tacciceng-ciceng tu kena kena tella, mammulani masiri-siri sedding. Magai, nengkani napattama Puang Allah Taala pammasena ko idi. Jangan menunggu makkeda paja, Pak, mappakkue napaka masuk aja. Pego. Bahkan engka makkeda maga pada kusi ustaz ya macuana. Nappa kasa dilo massempajang, macua mana na dia apa nulle makkapala. Magani mappakkuro. Alhamdulillah, engkana niatta. Engkana tu nukkuru Puang Allah Taala makkeda wikasi atakku. Loni massempajang. Asal sudah ada niat tomatoakki, alhamdulillah. Engkana tu diukkuru. Pak, iyatu sempajangnge sebenarna pole ku baidi, Pak. Iyatu rokonna sempajangnge kan lima mi. To? Lima mi. Ya. Apa yang pertama? Takbiratul ihram. Asal maccani makka jaritta, Allahu Akbar. Makkeda riwaya'e, yekku Nabitta nakka jarinna, silempu-lempu cidinna. Tapi kadi maddupa-rupang. Allahu Akbar. Lah. Iya, kata? Kata? Oh. Mega to? Maddupa-rupang, tapi aja nanti apa ngewangi ro. Bakku yero ya tiap ngewangi, degaga kejadian. Sempajang ni dolo. No? Massempajang. Nomor dua aga? Al-Fatihah. Nah, iyaro Al-Fatihah. De' uapala, Ustaz. Tapi macca maki mangaji bae. Lihat Al-Quran. Simpan di depan. Nomor tiga aga? Syahadat. Empat salawat, lima bere selleng. Baru punna sempajangnge. Jadi bali bola. Allahu Akbar. Ustaz, de' uapala doa iftitah. Jana. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. De' uapala, jana. Jadi langsung bawani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin, Ustaz. Maga si naseddeka aga papa buku. Qul huwallahu, de' uapala, Ustaz. Inna tena, liwe' rekkena. Terus Rabi Das, selalu lupa ini, Ustaz. Aga paling sedih aga. Aga. Ya, ku de' gaga apa-apa mupputa, langsung bawani roko. Waladdallin, amin, Allahu Akbar. Mukko bawani. Ustaz, kalau apa kuro pale? De' to kubaca aja bawanna uroko. Justru ini tuh salah. Pak, de' to roko. Ku mammekko ki marigaga. Tuh. Makanya tu imangnge ku imakki. Katu biasa ni imam mappamuppu ki tappa yallupai sambunganna to. Tappa yallupai sambunganna ero ayat. Engka imang ko acce to yaseng marekke bacana, nulangi si. De' nulle runtu, nulangi si, naseddi to nuruntumu. Pacce to yaseng marekke bacana. Padahal dua ya lalo di nanu ki agamata. Apa nomor siddi, sullei bawani magatti. Sullei ni tu pappamuppu de' mallupai tu. Sullei bawani, aga muapala iya tu. Nomor dua, tappa roko bawanni. Aja si tittajeng ya, oh, sampai. Pak, ceto yaseng makkeda marekke bacana. Iya. Pak, kotor runtui. Bahkan itu cidi cerita to. Engka keluarga. Nampana kasi lo massempajang iyaro. Suamani anakna. Onro samanga'na ero nappi kakku wiritatta neggorani. Abana, ora massempajang matu, iya pi mako magaribi. Wah, masih lebih ni naka. Ah, je tigoro kutu. Kada lora massempajang tu, be, makkeda benena, ya Allah, pammasih loppo tukkanna bapakna tu. Pak, domani anakna pura massempajang. Asenna magaribi, Pak, detto na mana nanu ladde mana macca mato. Nissa mato makkeda ku magaribi. Rakaat pertama itu pappamuppuna afdalnya itu kuliah. Rakaat kedua afdalnya itu qul huwallahu, nissa mato cuma de' nassempajang, nasenna magaribi. Allahu Akbar. Nappi takabbere, takkajenna bene nasawi bapakna, tapu tu mukala-kala, kessing apa di suaramu. Makessing atu papa gitar. Iya. Pakai lo wiri laleng, kessing. No? Makanya ku kemagita ki lo masiji, atau pasuro mana? Nah, ah, cukup pendek mampu. Masih tahu, saya tahu masuk apa gitar. Ya, dapat leceh wi. Magai, makessing sadanna. Engka matu se wettu gettengi tama bank. Ya. Aja tuttu lato-lato e makessing kulle daerah ti bank. Maka tu masiji tu, tuttu lato-lato ti makessing. Iya. Makessing buku leda. Nampaki matu mangolo nampa leda batappa. Ibali ale pada saji napa tu telettu masiji. Namu lupa balo tolep. Aja ku bae kasi lato lata kana. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh sih. Nampaki matu battang ngalo masiji ai, tappa ibali na sai, kudi rojo ke masuk pajak. Ya. Ke ku kampung ku ya to. Itu mau pi kasi ro tai. Wai bosi ni. Ya lagi boleh campak. Ya boleh campak. Ya. Engka kuro to mato kasi kuro. Itu mau pi lesu ka biasa Soppeng ye. Wita to, oh, kabopi kasi wengara laddo tu kunana kubai kusubi mangongo maneng asu. Ya lena ba apa kur kubang makara mage ro sunu pare are laddo mana. Kubane kara. Allah, oh, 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 makara langsung dia. Au. Makanya, penting ladde itu masuk itu tombangnge. Jadi weddikki makkeda Ustaz, yang penting kenapa de, penting itu tombangnge itu. Kenapa itu menambah spirit ke masjid? Imangnge, pabbangnge mesti dijagai itu. Mesti dijagai. Ya. Makanya itu anak-anak kita itu dibimbing. Anak remaja begini, anak-anak begini dibimbing. Nah, kalau bisa ya dibikinkan nih aga-aga liwa jaju aga nappa pelatihan, pelatihan mabbang supaya ketiba ke masjid. Maka tu masjid alergi sama anak-anak. Iwa cena kusi lalu nana. Na lalu na ganducu na pernah na gareppu cina. Jokka, jokka lah. Salah ki. Salah ki. De na marigaga silulu nana. De na marigaga silulu pana. Iya betul na salah silulu ku toba-toba pada de data silulu ku masih. Salah ladde iya tu, Pak. Mana kata makku mesti lalu ku. Ya. Ya. Ye, kurangi cara, Ustaz. Ku jati marukka, kurangi cara. Pak, iya tu tolak nanak lari ku tu, engka tu pemimpinna. Pak, engka tu tim bilang, satu, dua, tiga, lari si. Engka tim, engka penggawana. Iya na tu yolli makarena. Nak kamu pengelli anu nak malah tapi catakekka iya masih bawa mungkin lari. Dega lari, Pak, penggawa. Iya. Pak, makkeda tu panritata, seddi kampong mope, narekko ri kampongnge ri lalenna masigie mega oni-oninana, bettuannya banyak generasi nanti yang akan mengisi saf-saf masjid. Kan begitu. Zaman dulu. Ya, oh sini. Jadi jalan boleh capa tadi. Ya, alhamdulillah. Akkaniro almarhumah tomatoakki guru. Memang molo ku Puang Allah Taala, maka tugas kita yala cappana. Laleng kita. Oh.